Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, akan saya membawakan lagu-lagu sejarah atau lagu-lagu cerita dengan judul La Pele, La Hasan, La Mama, tiga bersaudara. Tapi ingat, jangan lupa subscribe Musik Kita Rekor. Andi mabila, celaku limau mala, andi mabila. Mau mala mabila, mabilai mau mala, mau ni tapi kuat tahu ma bali bulai. Aki calaku leiden repa andilo tajaki. Iden repa lo tajaki, utajaki den repa lo tajaki. Sapa mata toni ulele makutana calaku limetani ikan mabali bola, metani mabali bola, metani mabali bola. Si rancang sewani dega kasih madapi. Calaku li alunge mai mak dan rempulu. Alunge mak dan rempulu alunge
halume madan rempulu rita jatapa bosi pede mabele launai. Janama belu mapamura utarangkang diwayanna lapele talui mapadarone. Ya rupale lapele macua ina palahasang napala mama mati ni ambona mati ni indona dega gawaran parang isalayang ilapili na barundi si patalu makada nilapili andri kulahasang si mawala mama pikusat di patujumu tiga pada kutulau uku bulan ada tuwe tomi lautana bare angkaya katungi. Na pura barunding mapanguyun lapili kalui mapadarane lao bolana datue. Latu bolana datue makarun mendek bola ialah kiasit bola mak bersalangi lapile ibali beresalanang mak terutama ilalangi sorongi kadera sudah si bawa datue maka dani datue angkawita parlumu angka kapangakatamu inapamu laumai tapamati lapili ya dampangi kapuang ya degaga amboku ya degaga indoku terluka mapadarone degaga waram parana sane yang amboku idimi wondi nilau. Kulahasang anak kula mama sabar kuana angka manirutan aku sudi itu naya rupa lila pele milau terima kasih kuaku angkana tua katungi terluka mapadarone maparami sila pele terlui mapadarone napandrewa lo bolana.
pak ni siang pada nalani bangku lampena napani jelau masai purani nasa bangkuna karim pak ni siang mele jokani lau darena datue pada jokani pela luang aso impela mati mana seri mati man ngaju-ajuna inagana si minggu purana nampela maraku andre welana daragana si minggu purana naela napani natunu api barasi mana seri nama pacini daruna barun dini taluma padarone napa matini la pele andre kula hasang andre kula mama aga patujung pada aga melu mutanang ajamu papada padai iya pala peletanan luka iya tu sila hasang baralena tanang iya tu sila mama asedara mina tanang aso nasininge miaru palela pele natanan nilukana purana tanan lukana matana to nilahasang purani matana lahasam matana to nilamamma asidaran natanang si minggu ni purana natanang ini loka natanang ini baralle natanang iya sidara napamati si palilla pele iku andri kula hasang andri kula mama made cengi kapakuyat tinjakan tanah tanangi mati nila hasang kuyang kawasan made cing iri na yolo dai matinja apa iri macoa kalingani andri iya tinjaku kulau dupai matu palen lukaku iya minasaku maminasakande amandre pula lokaliku amanu pakan rena iko
sian rimate jana matin nilahasang iya tu sirang iya tinjatu engkalingan madecing tulau lupai baraleku iya tu si binasaku maminasa kadaing amandre pijabungo itatin na busa-busa na pay bolo boka baru. Katusiku tinjamu mati nila mama dae kula hasang dae kula pele aja na iya dae lepau tinjaku macai kimatu. Mati nila hasang andri kula mama pau menayang kalina agaya lamacai namati la mama kumakpe tu bicaramu taroni palelau pau iya matu iya dai kulau dupa sedaraku iya tu si minasaku maminasa kadai aman kalat deloda nada ada anak datu na timpu anak nada tuwe. Barun di si pandua maranaka telenda macai papina dina maka dayatin lailalang maka na tandri rencana na andrita la mama. Kaya wasama de celah salak di kulai la mama ya pandre yang imacang ay bari mati la mama ni gana pali misang ko takku boleh minasana magbene anak datu yiri opo macua. Andrina la mama kumpanila hasang ikulah hasang oli matula mama tulau malopi lopi okurina tasie. Tarim pasiangin apa motulam motunilah hasang nakabila mama Andri kula mama angkaya wasama de cepada purani matanang angkawa sama de cetulau joka joka tulau malupi lupi mapatat de sara opirin natasi napa mati la mama iku bawana de lau mitau kaya de lau isangin nangewe.
Lahasang napuang ila mama den alamu nyawai kaluki masih surang Sidi Indo ya talui Sidi Ambo ya kadua Sidi Ambo ya talui mate kuandu mate toka Tara pasala mama macen nyawana tarin pani siang naya rupa lila pele nalani bisena nalakoni lahasang diarula mama napamalan ni jaregin napende lopi tu datang nila mama tudan riolo nila hasang tudan mundi la pele nagoso magbise Lupina magiseni la pele magiseni macane iya mana napa jam magise latu iritasi ku bandrena pulau-pulau ya rupalillah sana puangila mama Andre kula mama angkaya wasama de cenga capurak kiwarino endre kukutanange bawai jare gemu napa kumalawai naton rewalau bolai Deto gadai nalam matu nyawamu komen rekayasi musalai ka imondri matenilah hasan den nalam nyawaku purani lau paunange mati kuandi mati toka telu kimapadarone Sidi Indo telu kimapadarone Sidi Ambo iya bawa wisapau endre banu malawai aja namu bata-bata aja namu ragu-ragu tara pasala mama nala jaregen namendre ni sapawai rino Oke, jadi sekian tadi yaitu ceritanya Lapele, tiga bersaudara Lahasang dengan Lamama. Sekarang tunggu pelome berikutnya yaitu pelome kedua.